masa laban nhtoi sha n-ga, lu na ni yawng a matu ngwipyaw ai kanu nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan shakram yu mu re. Ngai dai ni nang kaw tsap nga gaw, nu a majaw rai nga ai. Hpa majaw ta, nu grai na ngai hpang magam gun tai shangun mayu ye. Ting gaw tsun yang, ngai dai hpe lu tsun na ngai nawk n loi. Hpa majaw nu 2500 ting hta n nga masai, yet e, adim shi a na hkam sha lam hpe ye, ka jahkrat tawn da ten hta, ngai langai hkrai ma lu hkam sha nang ya gaw ye, anhte yawng gaw kanu a lam hpe tsun lu na matu nawk n loi la ai. Dai rai majaw, ngai hpunau mung nu na lam ma nawk n kam tsun ai. Hpa majaw ta nga yang, ngai tsun shakut lu na matu atsam nawk n nga ai. Yang yet na mahkawn anhte hkwa ya hkawn ai ten hta e, mahkawn dai hkawn shagu ngai hkap ra ai. Dai majaw ngai n hkawn sa na ngu myit di na, anhte ning chyawm gaw ngai hpa n ra na sai ngu na yin ngai hkawn ai. Rai timung, hpang jahtum na apai kaw du wa ten hta, ngai hkawn na matu grai yak wa ngai na matu. Hpa majaw dai gaw mahkawn hta e lawm taw nga i, nu ngai na majaw hkrat ai myi prwi ni grai law masai nga. Dai daw wa du wa jang i, ya tsun let wa naw, grai yak ai zawn na hkam sha. Ya gaw, ya dai ni nang ngai anhte yawng hkra hte gaw, kanu lu ni hkrai ra nga ga ai. Rai jang gaw, ndai dai ni na kanu nhtoi aten hpe anhte galaw nga aten hta e, kanu nhtoi kaw du yang wa she lak mi alai rai na, chyeju dum ai nu e nga na, e, Facebook ntsa hkan majoi mara, ai na, dai ni na nhtoi hta hta gaw kaja tsawra dan, hpang shani du ai shaloi, kanu hpe e, ating gai ndai mung ndai bwa rawa la kwa nga baw jahpan gaw anhte n lawm ai sha, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu ngwipyaw nga u ga, ngu ai jahpan hta e, dai ni nang ngai anhte lawm lu na matu, anhte dai hpe mahtang n-gun ta ting ga, ngu na, tsun shana mayu ai. Hpa majaw ta nga yang, ngai gaw nu a lam hpe ngai hpa majaw ngai n lu tsun shangun ta ta nga yang, nu hpe ngai hpa ma n lu bau wa dat ai ye. Magam gun langai tai wa ai, rai timung, ngai grai na yak hkak let sha naw, magam gun nga ahkying ten rai majaw, nu sha mayu i, nu sha ra ai tsi hpe ma naw, ngai n lu mari jaw wa dat ai, ahkying ten ning nga lai wa ai. Lam ni a majaw e, ngai dai ni, kanu a nhtoi, nu hpe ngai grai na myit sharu pra wa, ngai prat hkun lam ta jaw wa na wa, n law ga. Rai timung, ngai nu hpe hpa ma naw e, chyeju dum ai nu e, ngu na, ngai kumla n lu madun kau dat ai. Dai lam hpe bai myit dat shagu e, galoi ma myit n pyaw. Dai rai majaw, dai ni kanu lu taw nga ai. I, nu wa hpung masha ni hpe n-gun atsam jaw mayu gaw, i, ngai zawn zawn na, dai ni mi na nhtoi hta, bai myit malai lu ra ai kasha, i, n tai na matu, dai hpe i, nambat langai hku na, ngai ga hpaw hku na tsun mayu re. Rai yang gaw, kanu nhtoi du shagu ya anhte America mungdan kaw ma du taw sai re majaw i, ndai kanu nhtoi mother ngu ai, ndai lachyum hpe maning ma ngai kalang tsun ngut chyalu gaw re ai. Anhte Facebook kaw ma ngai gaw hti hkrup na re. Mother ye anu ngu ai hpe e, lachyum shaleng ai lam hta e, dai ni nang e anhte a kanu a chyeju hpe kalang bai myit dum lu na matu, ndai lam hpe ngai kalang bai ngang hta hpa ra e na chyalu gaw re ai. Rai timung, ngai dai hpe kalang bai shangang shakang yu ai. Nambat langai M gaw, millions of things she has done for me, ngu ai re ai. Hpunau ni, anu ni e, dai ni naw nga taw ni mung lawm chyalu rai nga, nye hta dim tsun ai e, dai ram masak kabau ai zawn timung, shi hpe naw sharin shaga kau da, kanu hpe lu ai lam hpe shi chyeju shakawn. Ngai she mada yu ai, grai rai na, hkungkawng li wa ahkying aten kaw na, nye kasha ngu ai myit gasat rawng wa majaw e, kanu ni, gam ra ni hpe, gam hpai ra ni hpe, e, grai rai na, agu na, anhte hkra na hpe tsang ai majaw ngu nga gaw, hkungkawng li ai ahkying aten kaw na, chyu jaw ai ahkying aten n nga, dai hte maren sha e, nu ni hpe galaw ma wa, lam ni hpe she sagawn yu ga nga yang gaw, millions of things rai ai da. Kalang na anhte wa la ni kai rai dum ai e, anhte dinghku hpe bau taw nga ngu shadu ai. Rai tim, dai dinghku kata hta e, kanu num ni tinang a kashu kasha ni hpe lanu lahku ya, 24/7, anhte gaw hpang jahpawt bungli ra law nga di na, ji kan ye, rai timung, kanu ni shana tup tup nyup hkra e, ma hpe chyu jaw ra ahkying aten n nga. E, dai zawn re lam ni hpe she myit dat yu nga, millions of things she has done for me, ngai na matu galaw wa re. O gaw, all the ages she grows for me. Dai ni nang ngai anhte ya kaba wa shaloi she e, grai rai na, la re wa zawn nga nga le i. Rai timung, ngai gaw dum ai law, ngai tan 8 shaning daram lu hkra, ngai kachyi mi n shing lung dum sai na, nu yawng wa na yu grau, ngai gaw kadawp grau sai. Rai yang gaw, nu gaw ngai na san gawm sa lam hpe detail shi chye ya taw nga i, nye kasha hpa baw ra taw, ya nye kasha hpung sa naw 12 ning rai sai. Rai timung, ngai hta shi kanu grau chye, shi kasha hpa ra ai, na kasha dai hku n re yaw nga, kanu mahtang tsun wa ai. Rai yang gaw, shani shagu na anhte na sak hkrung hkawm sa lam, older ages. Dai ni nang ngai anhte galu kaba wa, myit sha hku htawng lawm tsun sai, ya kaba wa hte myit dum wa sai. Ya ning na prawn nga lu ai, nu wa na hpyi ga re. Older ages, ya dai ni anhte hpe galu kaba shangun ai, kanu re ai. Nambat masum hpa baw re ai, hti re ai. The tears she shed for me. Ya anhte gaw lu mai di, di na she kanu ni hkrap ai shadu law. Ma ni machyi ai ten hta e, an la naw machyi nga, ma yan naw machyi ten hta na dum ai. Nye madu jan gaw, ma machyi, na gara gaw machyi gaw n chyi, hkrap gaw hkrap taw re ai ten hta, hpa byin ma dan. Nang sung hkrap hkup sha rai sai shi. Hpa n chye galaw i, shi kasha ngai kawa chyawm ai gaw i, daram ni pru hkrat hka jaw gaw n re ai la. Rai yang gaw, kaji ten kaw na nye kasha kaw pyi hkra wa sa na kun nga di, tsang di na hkrat kau ra myi pru. Nye kasha myit n lu sha na kun nga di na, salu salat hte, rai na, kalala nye myi pru pru let, mungkan a na prat hkrun lam hpe e hkrat ra ai lam. Maning na kalang tsun ai htaw dum na re. Mungkan hta tsin yam hpan lahkawng nga gaw, anhte wa la ni hkam sha gaw langai sha nga ai. Dai gaw hpa baw rai ta nga yang, nambat langai gaw shinggyim tsin yam ngu nga. Dai gaw i ma hkum hte re ai kanu ni hte, ma hpe shangai chyinghkai ga hte na machyi ai shinggyim machyi, anhte wa la ni n nga ai. Moi ya Facebook gaw ga naw i lawm hkra re. Ndai num ni kan machyi ai ten hta, ma shangai ai ten hta, kaning nga wa machyi si ma kun nga di na chyam yu ai ten hta e, la wa ngan kaba n dang hkam ai. Jahkring kau shangun ra i, shi ngut hkra n lu hkam. Hpa majaw nga, ndai na chyin chyin asin ngu hpe i standard galaw tawn nga. Ndai lam ni gaw num ni sha lu hkam ai, dai gaw hpa baw majaw. Nye kasha ngu ai i, ndai atsam marai, ndai gaw hpa hte ma n shabung ai. Gade hkrap ra, gade marawn ra mi rai timung, shanhte hkam jat lu na sa, dai hpe shinggyim tsin yam nga na sa, dai num ni gaw. Mungkan a na tsin yam chyawm gaw, dai ni nang ngai anhte wa la mi n nga, num ma mi n nga, ma ni kaw na hkaw yawng hkrum hkra ra tsin yam. Dai kaw pa naw yawng mungkan a tsin yam hta e la ni hta num ni gaw hkam jat lu ai. Woi, shanhte kasha nga na rawt ma bang wa jang i, hpa mung n nga rai num, anhte la ni n lu galaw ai, kyung dum re ai, yai gaw dan da hkoi taw. Dai na, the tears nga ten hta i, jahtum jana i, oh, nye kasha awng dang wa shi, kabu na hkrap ai myi pri du hkra i, the tears she shed for me, mungkan a na ru yak tsin yam, shinggyim a na tsin yam, ndai lam ni yawng hpe hkam jat wa gaw, anhte nu ni rai nga ai. Dai majaw ya, dai ni kanu naw lu taw nga ni hpe gaw, i ngai gaw, hpa baw n-gun jaw mayu ta nga yang, na majaw, nye majaw yawn ra ai ngu ai myi pri sha gaw, anhte nu ni hpe n jahkrat ai sha i, tinang a kasha awng dang ai, tinang a kasha jaw lu jaw sha, tinang a kasha jahpun dat ai, tinang a kasha tsawm jahtap dat ai, tinang a kasha shagrau shakaw tsaw dat ai lam hpe hkam sha majaw, kabu na hkrat ai myi pri she, anhte jahkrat saga a, ngu na i, the tears that she shed for me, ngu hpe kalang hpe remind galaw ai. Nambat mali, FOTH i, H gaw heart re. The purest heart she has for me. San seng ni hkum ai, nalawng na bai she gaw, kanu ni she re gaw. Mungkan ntsa nang hpe tsaw ai ra ai nga yawng hpe nang hkan pyi dan hkan shadaw lu yaw. Rai timung, na nu a na tsawra mi, nye nu a na tsawra mi gaw, anhte nang ngai, anhte a matu san seng ni hkum re ai. San seng ni hkum re ai. Ya nu nga ma dai hpang e, moi nu ngai hpe shing ning rai na she, di re hka wa. Anhte hku shing hta e, hpung jinghpawng mi ra di na, jam ja sa law law e. Yang hta anhte ga gaw mai lung, dai mai htaw i, dai gaw mai lung sa htaw na, woi hai, nu gaw hkum sa ma ai. Ngai maning ma tsun di na. Lama dai shaloi ngai nu i, hkum sa nga hpe lahpre di na sa maw wa re yang, dai ni ngai dai shara gaw ngai n tsap na re. Nu ngai hpe jahtum tsun lu majaw kaning nga tsun ai ta nga, nu hpa sha mi sa pawng timung, nang ra ai jinghpawng pyi hpe nu mari ya na, nang dai mai lung htaw de n mai sa ai. Nye a ntsa hta nu tawn da masit sa lu ma hpa baw ta nga, mai lung chyik di hkrat di na i, nye kasha i, lama ma ra rawng mat na, ra gaw di na. Dai kaw e manaw manang ni hte shana tup ba nga di na i, nang hpa malu masha amyu myu hte bai jahkum na rai ra, nu a na myit masin san seng taw, nye ntsa hta i salum tsawra myit ndai san taw majaw, dai rai nga. Dai majaw, the pure heart, pure heart sha pa rai, the purest heart. Anhte langai hpe a matu gaw, ye, nu a na gawng shingyan wa gaw Miss Universe wa mi, tsawm ai wa mi n rai timung, nu a na masin salum gaw, dai Miss Universe ni hta grau na san seng tsawm ai ngu hpe, dai ni madung, myit dum shangun ai. Dai rai majaw, ye, anhte kanu ni hpe, anhte gara hku tsawra ai, ya, i Mother's Day hta e, nanhte hpung shaga ging ai, ya, Telenor ni pa naw, ye, mungkan ning hte naw shaga na matu, 30 ya hkai naw increase galaw ya nga, i. Ya kanu ni gawng shingyan ni i, Dai hte let n-gun yawm wa ai, ndai baw daw ndai law, ndai tinggai ndai law. Oh, ya kalang la, anhte ma yak ai hpe anhte nawn da lu hkam ai law. Rai timung, gumhkai dingla ni jaw, ya ngai kaw du hkra ni kalang adjust galaw ra. Ya ngai nu wa n lu masai, ya wa naw nga taw, wa kalang la, lung wa kyi n kai taw nga shi hte ngai hte. Rai timung, oh, wa asak kaba wa sai rai nga, ngai shi hte hpe shakai la ra sai le i. Moi ngai n chye na shi aten hta, ngai gade ji ka na re nna, kanu yen gaw. Ya ngai asak kaba wa sai sha, awa ji ka na ngu, awa gaw mungkan ga hpe ngai mu na shi n mu sai gaw. Rai gaw, nu yan awa gaw ji ka na aten mung gaw nga na re. Rai timung, na myit hte n hkrai ai majaw, nang anu hpe myi prwi jahkrat kau sa na i, n re ai. Moi nu a hte n kai ai majaw, i. Rai timung, nu hkam sharang lai wa, the pure heart ndai hpe myit dum di na, ani matut na shakut ga. Nambat 6, E, E re, the eyes she sees for me. Tinang kasha hpe gaw mungkan ntsa tsawm htum re dat law, rai na tai law, ya nye kasha yan e, langai mi gaw grai hpung ai, langai mi gaw grai lasi ai. Rai timung, ngai kawa wa pa naw e, nye kasha gaw tsawm htum re lu, lam mahti ne mi pwen wa mai she re ai. Anhte hpe dai hku she mu ai. Tinang kasha gade anya taw timung pa naw, nye kasha grai ram ai. Hpa mu tsan tsan de mu mada ya, dai hte maren sha, ya dai ni nang ngai hte hpaji jawng sa, shakut u yaw, akyu hpyi u, Karai Kasang hte ni ra ai, ngu ai gaw, Karai Kasang hte ni nna hkam jan lu ai ngu, mungkan a na prat dat lam hpe shanhte atsam chye lai wa ai majaw, mungkan hpe nang matut na yu dat yang, asan brang re ai ngu hpe kanu ni gaw mu ya nga ai. Mungkan hta hkrum kadup chye manghkang, mungkan hta hkrum kadup chye ru yak ai lam, nang dai galaw dai byin na re gaw, anu gaw nang hta rawng hkrum dup nga chyalu re gaw. Dai hpe nu gaw hkum di hkum rai ma ai, shakut du shingning rai u nga na, i, n kaja lam hpe shinggan da na, mai kaja Karai Kasang hta maju jung na, matut na prat hpe hkawm sa shangun yu gaw, nu mu ya anhte a matu myit shingran mi rai nga le. Jahtum gaw, the R gaw, the righteous, she will always be for me. Nu ngai na matu galoi mung dingman taw na re ai. Masha na matu n dingman yang n dingman na, anhte nu ni anhte a matu galoi mung tengman ai lam hta gwi gwi tsap. Woi law kaji nga dai hta, nu e, nang na dai out, ding out kau sai law, kade sai hkrup kau i. Rai timung, hpa mi shat lai lai wa dai hta, ding nga tsun ai lam ni hpe na mayu wa i. Dai hpe sara atang kun, sara mangki kun ai sa ma, naw hta rit nu nga i. Dai hpe ga. Ya anhte n lu sai ni gaw, hta hkam yu tim ma n nga sai gaw. Dai rai majaw, ndai i MOTHER, mother. Manu ga a world to me re ai. Dai yawng hpe mother ngu hpe ginjum dat yang gaw, a world to me, nu gaw nye mungkan she re. Dai mungkan hta anhte gara hku tsap sa wa na, dai lam hpe anhte myit yu ga, nna ga saw yu ai. Ya gaw, dai ni na mungga na ga baw gaw, KBC kaw na shagun da gaw, kanu a mungdan ngu, nu a mungdan ngu ga baw hte tsun tawn da. Ang ma wa ang ai, ngai ndai hpe ngai Mother's Day shagu hta ngai ndai tsun mayu. Mothers. Mungkan ni, kaja wa nan mungkan ni ai. Mungkan nga na hpa majaw tsun ai. Ngu ai lam ni hpe Chyum laika hta anhte bai yu wa ai ni tsun ai. MOTHER, ndai lam ni yawng gaw, ma langai a na matu e, kasha langai a matu, kup tsup ai lam ni yawng hte gumhpawn da ya chyalu re ai majaw, mungdan, anhte a matu mungdan hte ngwi pyaw simsa. Ya ga e, kaba wa tim ma naw e, kalang lang anhte nga na machyi ai hta, anhte kadai hpe marit taw re, wa e nga na nau marit ai. Nu e, anu e, anu e. Mi mi lama ma, du na kyin du hkrum wa ten hta, nama langai marit ai kadai re. Anu she re gaw. Karai Kasang e ngut ai hpang anu rai nga i. Anu a na a shim lum ai lahpyen shingma hta naw shang gun naw mayu. Nu a madoi ju hpang gaw, an nau ni yawng ju kaw majaw, byap byap rai sai gaw. Rai timung, dai hta kadi naw shim lum taw. Dai majaw, nu a mungdan hta e anhte gara hku pyaw lai wa sai hte, dai nu ni hpe gara hku manu shadan na ngu hpe e, tsun shana ai di na, dai ni na mungga hpe hpungdim sa wa na re. Dai gaw, lata san tawn da ai Chyum laika gaw, Ninghpawt Ninghpang laika daw kaba 16, oh, daw kaba 17, kaji 16 rai nga ai. 15 hte 16, 15 ma hti na re. Bai Karai Kasang Abraham hpe tsun wu ai gaw, na a madu jan Sara hpe, Sarai hpe mung, Sarai ngu na n rai, shi a amying Sara ngu na rai nga ai. Shi hpe ngai shaman ya nna, shi hta na ngai nang hpe shadang sha langai mi jaw da na we ai. Rai sa, ngai shi hpe shaman ya nna, shi gaw amyu a kanu tai na ra ai. Shi hta na mung amyu baw ni a hkawhkam hkaw seng pru shajang na mara ai, ngu wu ai. Ya ndai dai ni na mungga gaw, mi tsun ai, anhte kasha ni marai langai ngai na kasha rai nga, kanu lu ni hkrai rai nga. Dai daw hpe nu wa na chyeju gade daram kaba ai, nu ngu gaw anhte a na mungkan re ngu ai hpe e, anhte hpe myit dum na matu e n-gun atsam jaw ai zawn, maga mi de ya matut na tsun wa na lam hta e, ya dai ni nang ngai anhte kanu lu ni, dai kanu ni hpe chyeju dum let anhte shakut ai e, matut na kanu hpe kabu hkanum shangun na zawn, ya kanu aya hta rai nga ni mung e, ya matut na tsun maw wa na lam ni hta, tinang a na asak n-gawm sa lam gaw, kaning re ai madang, kaning re ai tsang hte e, dinghku a na kanu ngu ai lit hpe, dai ni nang ngai anhte la nga ga ta ngu ai lam ni hpe, i shadum ai hte rau sha rai nna, ndai lam lahkawng hte kapyawn nna, i kasha aya hta nga taw nga ni mung, kanu a chyeju gade kaba ngu hpe myit dum, kanu kana aya hta nga taw ni mung, tinang lit la ang ai lam hta e, kaning rai na anhte hkan nang hkan sa nga ga ta ngu ai lam hpe, n-gun atsam jaw na matu rai nga ma li ai. Ya gaw, Myen a Chyum laika hta gaw, anhte hti wa dan hta, ndai gaw Abraham hte Sara hpe shaga la ai lam kaw na rai nga. Dai ten hta Abram sha naw rai shi ai, madu jan na mi mung Sarai sha naw rai shi ai. Daw kaba 12 kaw sha hkawng hpe shaga la, ya ndai daw kaba 15, 16 du wa sha gaw, kalang hpe kahtap gala na i, ga sadi jaw ai. Shaga la ai ten hta Sarai gaw sakse 15 ning rai nga. Dai mare aten hta e, shan hkawng hpe amyu kaba shatai na, ngai madun ai shara de sa su, dai hpe sa madu la su. Dai rai majaw, mayat maya na, shara madu na hte e, nang hkawm sa wa lam shagu hta ngai nang hte rau rai na rai nga ai ngu ai. The presence of God, e, Karai Kasang a rau rai taw nga ngu ai asak n-gawm sa lam. Karai Kasang a rau rai taw re ai majaw, shaman chyeju a daju shi re ai majaw, nga ra, nga ging, nga ang ai, lu ging, lu ang ai, shaman chyeju yawng hta hpe jahkum tsup ya lu gaw, ngai Karai Kasang re ai ngu ai hpe, ga sadi jaw taw nga, Karai hte rau shan yan rai na re ai. Dai majaw ya na wa tsun ai, dai ni gaw na gaw nang hpe ngai Sarai ngu sa na re, Sara she ngu sa na. Masha law law na kanu kana tai wa na, dai hpe myit mada majaw, nang hpe ngai shadang sha lu ngai majaw. Dai majaw myit ding ngai nang gaw nu na ni a matu akyu hpyi ai dan hta i, tinang a na kashu kasha ni a matu kanu kawa tai lu ai ni, byin tai lu na matu, dai a matu myit shinggan let hpyi taw nga ai. I, dai rai majaw, ya anhte a na kasha ban gaw hpe sha, anhte myit tinang gaw ngut sa i, n re ai. Ya nang gaw hkawhkam a na kanu tai wa na nga re nna, shi kasha Isak n tai nga. Rai timung, ban prat ni law law lai wa shaloi, htaw, Shawlumon Dawi, Shawlu Dawi, Shawlumon ya ban prat du wa de na, kachau a hkawhkam, dai gaw kadai na aru arat ni rai? Yawng Abraham hte Sara ni a na aru arat ni rai. Dai majaw, dai ni America mungdan kaw du nga ni e, ya myit ding ngai tsun ai de na, nau kumhpa jaw de na, nkau mi dum dat na re. E, nang gareng ni a na e, kanu kawa tai wa u ga yaw. Nang gaw e lahpai ni a na, nang gaw e kadai kadai ni a na, dinghku mying ni hpe ngai jaw dat di na, nanhte hpe kanu kawa tai wa u, Karai Kasang nang hpe shaman ya u ga, nang ngai tsun byin. Anhte chye lap ai n re law. Ban langai lahkawng lani mi na nhtoi hta a yawng American tai, re yawng American. But you will be Kachin American rai nga. Dai hta e nang lani mi na nhtoi hta, na kashu kasha matu mara ni mungkan ga hta galu kaba wa na. Dai gaw sara kaba lasi htam wa na kanu nga ma dai lam hpe, sa na ngai Facebook gaw, ngai na ma hkai rai nga shi gaw. Dai majaw ahkai a lam hpe yu, mashi 12 rai nga. Shan yan e hkai ji hte hkungran ai sha, shan hkawng sha rai nga, re ai. Ya yu wa dan na kashu gaw 30, 40 rai taw sai. Htaw mashi gaw rai 12 ba sa, kake tsang gaw rai nga. E, dai rai majaw ya matut na tsun maw, ana lam ni mahkra hte hta e, anhte a na sangwam sa lam, dai ni kanu kawa ni tai na ngu ai myit makun hta anhte gara hku lit la sa u na. Anhte mung dai kanu kawa tai wa na ni hpe gara hku hkungga la la di na ngu hpe myit dum ga. Nambat langai hta e, Karai Kasang a mying hte seng na, Israela amyu sha ni gaw mying law law shamying ai. Ga shadawn Yahweh nga i, Yahweh gaw ma naw ya anhte shapraw dat de hte rai, pyi mai pawng ai hku na shanhte galaw dat, nau wa grau htum ai madu re ai majaw. Dai gaw, nga mi hpa baw na tsun ai, Elohim nga na tsun ai. Bai langai mi gaw El Shaddai nga na tsun ai. Amyu myu le mying shamying ai wa, ngai hte ngai n bung ai, shanhte hkam la, shanhte mu mada Karai Kasang a lam hpe ningmu hta e. Ya na gaw kanu nhtoi re ai majaw, Karai Kasang a mying hta e nu na ni hte seng ai langai mi nga. Dai gaw hpa baw ta nga, El Shaddai ngu ai rai nga. El ngu gaw i Karai Kasang a lam hpe tsun ai, El, Elohim, dai kaw na sa wa na. El ngu gaw Karai Kasang re ai. Magup sumhpa hpe htan majang ai, magup sumhpa hpe dang yem, magup sumhpa hpe e up hkang taw nga, Karai Kasang re ai. E, dai gaw Shaddai ngu ai shaloi, ndai shak nga i, Israela amyu sha ni na Hebre ga gaw dai lachyum lawng ai lam nga ai ngu. Dai hta e hpa baw rai ta, Shaddai gaw maga mi de gaw, manu maga daru magam hpung shingkang rawng ai wa re ai. Dai re ai majaw, shi hku na yawng hpe up hkang law, yawng hpe shahten shaza kau lu ai, atsam ningja rawng ai. Dai hpe lachyum shaleng ai. Rai timung, maga mi Shaddai ngu hpa baw bai rai ta nga, madoi chyu hpang rai nga. Ndai madoi chyu hpang i, madoi chyu hpang gaw, mungkan a na prat hpe shalat jahpat dat ai i, n-gun atsam jaw dat ai, woi galu kaba, woi pawn ba dat ai, bau maka dat ai, ngu dai lachyum rawng ai, dai rai majaw, El Shaddai ngu hta, dai majaw Karai Kasang kalang lang gaw i, sumsing lamu na anhte a Wa i, rai timung, Karai Kasang kalang lang gaw, kanu a na shingni hku na i, dai ni anhte hpe lakawn lanawn taw nga mu, dum ra ai rai nga. Galoi rai timung, ya anhte hpe lanu lahku taw nga, jaw lu jaw sha taw nga, The providence of God nga i, Karai Kasang a na lam hpe anhte yu ai, dai shadai ngu ai gaw, dai gaw shingni lahkawng rawng ai, dai rai majaw, ya dai ni anhte myit wa ai hta, ya sumsing a na lam hpe anhte tsun nga ai hta, maga mi de tara kanu shi a lam hpe anhte yu wa ai hta, nambat langai tara kanu shi shawng na daw mali du hkra gaw, Karai Kasang hte seng ai rai nga. Nambat manga gaw, na nu yan nwa hpe hkungga la ra di. Kalang lang kanu a na role ai mat ai shadu taw nga. Rai tim, dai gaw tara kanu shi gaw asan sha rai lu, na nu yan nwa hpe hkungga la ra di u, dai rai nga. Kanu ngu ai shara i, mungkan a na sasana yi lam, vertical relationship hte hpang wa ai hta, kanu yan kawa hte seng ai rai nga. Dai gaw dai hpe masha, masha num masha rai hkru, dai gaw prat hkrun lam na ethical issue, dai ni anhte kaw nga ging ai, ကိုယ်ကျင့်တရား hte seng ai hpe madun ai. Dai majaw nambat langai relationship hta e, na nu yan nwa hpe hkungga la rit. Hpa majaw, dai nu yan nwa gaw mungkan ga na, na e, garai daw rai nga, garai daw. Sumsing na Karai Kasang hpe gaw grai tsawra rai nga. Dinghta mungkan ga ntsa na garai hpe anhte neglect galaw taw sai gaw na gaw, gara hku de n jaw sai. Rai nna, gara hku de n jaw sai. Hpa majaw, oh, ngai hkyeng hkalum, hkritung kaw na rawng ai ahkying aten kaw nna, tinang hpe bau maka, tinang hpe shangai chyinghkai dat ai kanu yan kawa hpe anhte gara hku htik lu na. Dai ting maren sha ya kanu kana tai taw ni na, asak ngawm sa lam hta dai rai nga. Tinang gaw ndai dinghku a na matu, dinghku kanu, kana, kawe sa tai na. Dai hta nye a na magam lit hta hpabaw lawm nga ai. Dai majaw i dinghku hpe bau maka, yalu lahku ai lam ni, dai majaw ga shagawp 31 hpe anhte hpe hti ra ra rai gaw, dai rai nga, kanu, masat laban sari rawng ai nu hpe, gara kaw mu lu a ta, ya dai gaw, jan hte kaw ma anhte bang tawn da ya sai i, hpe shakawn bang tawn da. Dai rai majaw, anhte na asak ngawm sa lam hta, ndai kanu ngu gaw, hpabaw re ta? Dinghta mungkan ga, dingwawdi na e, Karai Kasang hpe neglect galaw na n re yawng, Karai Kasang ngut ai hpa kadai rai ta? Dai ni nang e anhte kanu kawa re hta, dai ni anhte kanu ni, El Shaddai ngu ai lam hta, madoi chyu hpang hpe represent galaw da ya ngu gaw, laga n re ai. Dai ni nang ngai anhte a na kanu ni hpe e, dai gaw shagrau sha-a da lam mung, langai mi rai nga ma ai, ngu ai hpe e, tsun shadum yu u re, ngu. Nambat lahkawng hta hpabaw re ta nga yang, ndai hkawhkam labau lai, hkawhkam laika 1 hpe daw kaba 3 kaji 16 kaw na 17 hpe e, yu wa ai ten hta, hpabaw lam lawm a ta nga, kanu ni gaw da, dinghta mungkan ga ntsa garai daw hta ne, dai garai daw ni hpabaw re ta nga, jet ai tsawra myit hte chye tsawra ai kanu ni rai nga ai. Jet ai tsawra myit hta. Nu wa chyeju, nu wa tsawra myit ni hpe lam hpe tsun ga nga yang, gara hku de n dang ngut ai. Ya dai ni ngai sha na gaw, lami myi prwi sa hkrat taw n re lu. Ya nanhte hpe tsun shangun timung i, myit hpa pyi n tsun shi gaw na, myi prwi si gaw, dadi gaw hkri magam taw sai i. Chyeju taw, dai hpabaw majaw re ai. Anu a na kajet kajau ai lam hpe dum taw n re yaw, nu a na tsawra myit hpe anhte dum taw shi, tsawra myit. Dai majaw, nambat langai kanu anhte hpe tsaw ai ngu ai tsawra myit hta, nu gaw garai daw re, nu gaw anhte hpe tsawra nga ngu hta, hpabaw hte anhte hpe tsawra ai. Mungkan ga hta hkrung na matu anhte hpe tsawra ai kanu ni re ai. Kanu ni re ai. Ndai 1 Hkawhkam, daw kaba 3 kaji 16 kaw na 27 pran hta, hkawhkam Shawlumon a na hpaji daw ai lam grai mying gumhkawng ai majaw, mungkan ting kaw na e, ya anhte ni, Myen jawng kaw lung wa ni gaw, တတိယစီရင်ခန်း ngu ai lawm ai n rai. Dai gaw lawm ai, ya Chyum laika gaw, dai hkawhkam laika re lu yaw, daw kaba 3 kaji 16 kaw na moi gaw, anhte mahaw mada hpe grai rai sai shadu taw rai nga, hpa majaw Chyum laika tsawm n hti ga gaw i. Ya gaw Shawlumon hkawhkam rai nga. Re gaw shi hpe i kasha sa kashun hkat ai. Kadai gaw gade kasha re nga jang hpe, hkawhkam gaw nyeng yu nyeng gaw, kai mahtu gaw. Dai gaw ma dai hpe ka-ang brang mawk taw mi chyen ni la, hkra la muk, gade tsun timung n lu, ndai mung nye na, rau nye na hpe nga re nga. Dai shaloi kanu majing a gaw tsun ai re. Rai sa nu ga, ngai gaw n la na, ngai gaw, dai gaw nye kasha gaw ngai dai hku n sat hku ai. Shi jang e jaw wa lu, hpa mi rai shi hkrung nga na hpe ngai ra ai. Dai shaloi Shawlumon gaw tsun ai. Dai jan hpe mahtang dai jaw u. Kanu majing a tsawra myit ngu ai hpe Shawlumon hkawhkam shi atsawm sha chye taw ya dat. Dai gaw asu sawng gaw ချစ်ခြင်းမေတ္တာ le ye. Ya, kashu kasha ni, machyi makaw hkrum wa sa nga, kanu ni sha lu ခြေမကိုင်မီး လက်မကိုင်မီး, gara gaw hpa she hta makra a zawn nga. Dai lam ni hpe tsawra myit ni ndai hpe e, myit dum ai rai yang, dai ni nang ngai anhte kanu tai ni, anhte dinghku kata hta kaning re tsawra myit hpe anhte jaw nga a ta? Dai ni nang ngai anhte kashu kasha tai taw nga ni, i, ya yang na nu hta ai, nu mungkan hpe ngai mu hku na n mu mada ai majaw i, dai dinggai ndai jawp chyu jawp taw nga law ngu hku na n mu kau yang sha i, anhte a nu ni a na tsawra myit ni hpe myit dum let, anhte nu hpe gara hku tsawra la na, ngu ai lam ni hpe i, myit dum ga. Nambat masum hta hpa baw re ta nga yang, nu gaw da sumnung shingdi ai kanu ni re, mungkan ga ntsa da sumnung shingdi ai. Ya nang gaw e, 1 Htesaloni daw kaba 2 kaji 7 hta, anhte gaw nanhte a ka-ang e sumnung nga ai hte, ma masut gaw tinang a ma hpe chyu jaw ai zawn nga nna, Matut na i ndai Karai Kasang mungga hta gara hku galu kaba wa na ngu hpe kasa Pawlu shadum ai. Dai rai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe lu la ai ni, kade daram sumnung shingdi ra ngu lam hpe nang kaw shadum nga. Mayat sha anhte kahti galai hti maw wa ten hta, Mari a mahkawn ga wa na, dai gaw e Jinghpaw wahara langai mi lawm ai, dai gaw hpa baw ta nga, myit gyip ai ta, myit gyip ai n rai yaw, gyip ai nga jang tsun saga sai dai mung, tei tei na, myit gyip ai ngu gaw, နှိမ့်ချသောသဘော ndai hpe tsun ai, i, shagrit shanem ai lam hpe tsun ai. နှိမ့်ချသောသဘောကို သိမှတ်တော်မူတယ် nga ra nga myit chyum laika gaw, i, kaja wa nan shi a na shagrit shanem ai lam hpe mu mada ya ai. Nu ni e, galoi rai timung, i, anhte a matu shi dan hkrai hkrai rai lu, nawk dan gaw n rai. Dai majaw, nye ramma langai mi, kabat sha Facebook tsam ra, oh, ma ndai kanu a chyeju hpe gaw, chye dum wa nga hka. Anhte malawng maga nau n dum ai rai lu. ကျွန်တော်တို့ အိမ်ထောင်စုဇယားမှာ အမေကတော့ မှီခိုပါ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် အမေ့အကြောင်း အသေအချာ စဉ်းစားလိုက်ရင် အမေ ဘယ်တုန်းကမှ မှီခိုမဖြစ်ခဲ့ပါဘူး။ Kaja wa chyeju hpe chye myit dum wa i, ningsha ye hpat na, anhte Wunpawng society kaw hta, nanhte kawa la ni i, nanhte jum nta ni, nanhte satang nta ni, nanhte htan nta ni, hpa nya nga di na i, anhte kanu kawa sa tai ngu hpe myit dum ai. Dai gaw ningsha jin သဘောတရား hpe tsun ga. Dai gaw yaw, Madu Yesu hpe lu la ai ni sha anhte lu galaw ai maga hkum ni gawng shingyan hpe sa madun nga. Dai majaw nambat masum hta e, kanu kana tai taw nga ni, anhte a na asak nhkawm sa lam hpe e, dinghku kata, be practical e, ya kanu ni hpe chyu nau shagrau taw, maga mi de kanu ni kai jaw ai taw ni nga rai lu, kalang lang le. Aga jak sanat yu gap dai majaw, i, kanu kana tai taw nga ni, anhte a na ningsha jin သဘော ne, i, gara hku rai na, anhte a dinghku hpe ngwi pyaw simsa hku na, anhte gaw gap nga ga ta? Gaw gap nga ga. Ai tsun ga sa rai lu, jak sanat nau hkum gap lu, lahkring nang amyau hta htu katu jang yak taw nga lu, amyau htu gaw nang n sa ra gaw, ren rai, sumsan kaw na sha ding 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 di wa, la bai lu wa sha, ai tsun ai, nang jak sanat nau gap ai gaw, dai majaw na matu wa hprawng ma dai rai nga ai. Nang jak sanat nau gap ai gaw, dai majaw na kasha ni na nkau wa n nga taw rai nga ai. Dingngu tsun na, i, ma ni hpe ga madat na matu, a bi a myawk galaw ya n re i. Dai rai majaw, ya dai ni nang ngai anhte a na tsawra myit ni hpe myit dum wa ai, kanu ni ngu gaw, tsawra ai myit hta shagrit shanem ai gawng shingni hpe e, matut na lang taw nga ni re ngu ai hpe ma, myit dum shangun yu hku re ngu. Bai na me Hebre daw kaba 11 kaji 23 kaw e, anhte hti wa ai hta e, da, chyinghkai kanu ni gaw na garai hta kamhpa ai myit gaw, dai ma na mungkan hpe gaw gap ya ai. Hebre laika daw kaba 11 hpe anhte hti wa ai hta, hpa baw lawm ma ta nga yang, Mawshe a na kanu yan kawa na lam hpe lawm ai. Kanu yan kawa. Ya dai ni anhte mungkan a na lam hpe anhte hkrum kadup wa ai hta, kalang lang grai yak dum ai, grai yak dum lawm ai. Rai timung, nang gaw Mawshe yan na kanu yan kawa gaw, Mawshe ngu ai shadang sha langai mi hkrung nga lu na matu, shanhte kade daram hkrit hpa yaw. Myen hku tsun nga ai, မင်းပြစ်မင်းဒဏ် သင့်နိုင်တဲ့ အခြေအနေ. Hpa majaw nga, la kasha ni yawng hpe sak taw nga ai ten hta re gaw, shan yan shata gade ni makoi da re, shata masum, shata masum. Asak sumri hta shan yan a na, သားတော်ရုပ်ရည် တည်တာမဲ့တာ. Ndai kasha ndai hpe gara hku wa sa lu kabai kaw na re ta? Dai majaw shan yan di gaw hpa ta? Mungkan a na lam hpe shanhte n lu hkye sai gaw sha hkawng chye. Dai majaw Karai Kasang hta sha kamhpa manoi manat ai hte na, prat hkrun lam hpe gaw gap. Dai majaw i, myit nyan gaw gara hku le wa n chye. Kadai ma na dum ya mung she dum na i. Gara kaw na wenyi e shale dat ya re, n rai nga. Karai Kasang hta kamhpa manoi manat ai majaw, Karai Kasang gaw mahkrun hpaw dat ya, myit dum shangun wa i. Htaw, Egutu gaw shayi num rai nga. Kadai shayi num wa i, ya anhte dinghku num de dinghku la shai hkat ai gaw dai rai nga. La ni tim taw naw i, ma hpe majoi htawng bye taw hku jang, anhte kawa la, kawa majing re ni ma naw, n di gwi rai nna. Oh, Egutu hkawhkam shayi sha jan, shi gaw chye yang e chye na la, mungdan kata hpa byin na. Dai gaw sa shayawng dat ai ta, ma mu ai hte, kalang ta i, oh, sat yu sat sharu taw nga, Egutu ba nya na male rau mu. Dai ten hta, ndai gaw Hebre kasha rai nga, n rai nga, shi hpa yu man sai. Kanu a na myit masin kraw du kata hta, ma ngu ai dai hpe mu jaw. Ya kalang la, anhte, she, Ezra e America mungdan gaw anhte ma ni hpe gara hku shalat shapan na rai ta? Gara hku wa e sharin na gaw, ngai gaw n chye myit sai law. Na a mungga hte arau rai yang, rai na ra ai. Chyum laika gaw tsun ai gaw, dai sha rai. Asan sha tsun na i, mungga hte maren rai yang, rai na ra ai. Ya kalang la, anhte myit daw ai lam ni kalang la na ai i, hpa de ngai shara shagu hpa de ngai wang hkawm taw re ai majaw, sara e anhte gaw English laika mung n chye, English ga mung n chye, ma ndai ni hpe gara hku she sharin sha sa gaw, anhte gaw n chye mat sai nga na, grai tsun tsun. Kaga li wa hpa hkum sharin, ma hpe e Madu Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye na, na a kamsham ai myit, dai bang dat ya u. Dai shaloi shi galoi mungkan a na, ru yak gindut kaning ngan ai ni rai timung, shi kaw n du na re. Du magang timung, shi hte rau rai nga Karai Kasang gaw, dai hpe dang nga kau lu na atsam jaw na re. Rai timung, anhte kanu ni, Korea ka chyu woi yu taw, i, htawng hkat sat hkat ai chyu chyu woi yu taw, i, dai gaw ga teng ai lu shama rai nga. Hpa gala la jau, ma hpe gaw game hku matsup ta, nang kanu gaw dai wa htawk taw gaw. Candy Crush nga i, gade hkrat timung, dwi ai tawng ni mung gaw n du rai nga n-gup de. Dai gaw aten grai shama taw rai gaw, dai asi dai lu sha na re. Rai timung, nang ya myit di tsun sai gaw, sakse hkam sai lu, adim myit di sakse hkam ai. Nye nu gade ram pu ba na wa timung, akyu hpyi ya nga, jahpawt nan nau ni rai n rawt shi ten hta, akyu hpyi taw nga makam. Ya ngai dai majaw myit di ngai tsun ai, ngai majoi tsun ai n rai. Ya dai ni ngai nanhte a man ga hkai dan taw, Chyum laika mau mu ni yaw hkra gaw, ngai kaji nga dai, nu hkai dan ai mau mu she rai gaw. Nu hkai dan ai mau mu she rai gaw. Nanhte n hkai dan mayu i? Ayawng chye hkra shakut. Hpa n yak ai Chyum laika hpe n hti ai. Laga yu yu ta ta, o, theology hpa hkum sa shahta. I, o, Yawsep gaw Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai majaw, lani mi na nhtoi hta ting re hkawhkam hkaw seng aya shi lu ai rai lu ai. O, Abela yan Kayin a na i, hkungga. Hpa majaw Abela hpe hkap la ya ai, ma e, dai i, Karai Kasang gaw, dai namsi namsaw hpe n ra ai majaw, n re ai, myit masin a majaw hpe tsun taw nga. Dai majaw ya kaba wa de hta i, tengman ai lam hte nawku daw jau ra ngu hpe, auto chye wa. Dai majaw ya nang gaw Mawshe a na kanu a na lam hpe anhte yu wa de hta, ntsa lam yu dat yang gaw, yu maya sha re. Shi mung gaw hkrit na re lu. Hpa majaw, Egutu Hparaw a na sat hkrum wa baw re ndai gaw. Rai timung, Karai Kasang hpe kamhpa lam hte re ai ngu hpe anhte atsawm sha lu sa ai. Dai majaw ya dai ni nang ngai anhte kashu kasha ni hpe shalat jahpat taw nga kanu kana ni, anhte Karai Kasang hta gade daram kamhpa let, dai tinang kashu kasha yu shani shagu nga taw la. O, dai ma dai Karai Kasang hpe n chye jang, nang ra ga she re. Nawku hpung hpe mara hkum shagun. Nawku hpung gaw, dai kaw na makam masham hpe ka hpe polish galaw ya shara she re. Polish. Polishing he re. Hpa majaw bat mi makru ya ting arau nga taw i. Wa n sharin dat yang hpe, nang gaw bat mi hkying hkum mi sa di na ngu gaw, n ra ai yawng grai ahkyak ai. Polishing hte re, anhte gaw polishing. Grau tu kabrim wa hkra i. Dai ni foundation gaw dai re ai. Dai ni, dai ni ya nang e anhte kasha ni gaw ta. Ya anhte yawng myit dum ai lu. Malawng ga anhte kanu ni hpaji chye, nye nu mung tsingrung sara ma tai nga tim, tam sat sha re, dai prat gaw tam sat nga jang, tsingrung sara ma bai tai sa. Nu hpaji kaba hpa n chye ai. Rai tim, nu chye gaw, nawku hpung a mahkawn ni hpe shi hkawn ai. Do re mi so la le i dai, 1 2 3 4 hte galaw rai nga. Choir book nga yaw, ya ngai, o, myen mung tau ngai ting gawn ta. Anu ku dat ai choir book lata de ku yaw, ndai ram hta dai. Kalalang bawpen ka shama kau sam lu ai, bawpen bai kanai ai lam nga. Ya na choir hkawn hta, sara e nsi nawk n chye gaw, chye hkra shakut na, ngai mat mai sa htu bang ya gaw, i dai nsi nawk chye wa gaw, hti ngu dan si smit de. Chye hkra anhte gara hku di na. Dai majaw i, ya dai ni nang ngai anhte makam masham lam hta gara hku lit la lu ai kanu wa. La ni gaw bungli kyin da ha, dai ni la ngu gaw dai ya, ya wa nhtoi jang dai sa na rai majaw i. Kanu ni a na sa na, ningwa e, an na masha ni hpe akyu ngu ai, dai majaw ngai htam shi satek ngai tsun tsun re lu. Ndai pung ndai majoi jaw dat ai, n re ai ngu ngai tsun sai lu. Ndai pung ndai hta e, shaman chyeju wunli lawm nga, hpa majaw. Nan kanu yan kawa mahtang chyeju woi shakawn sai gaw, i, ngai tsun ai le, dai ni ngai alu chye bang ai gaw, nawku jawng sa na, mahkawn la sa na, nu yan wa jaw ai, alu sa bang na, dai hpe gaw kaji kaw na sharin la ya. Ya na gaw tsun ai, maw, sa bang maw, dai hku ti hkum mai ga le, ma e, anu ni wa ni lu sha le, dai hku dai hku rai nga ai. Hkam kaja lu ai ya, wa bungli shakut ra ting re, dai zawn re rai nga ai. Dai lam ni gade chyeju kaba rai, dai rai majaw maw, dai kaw na i, dai kaw chyeju dum rai. Ne zaw ma i, shi yue hte yue na, chyeju dum ai Yesu e. N htum hka shatai prat gaw, kaji kaw na anhte bawm ya, makam sha. Laban ya nawku jawng sa ra yaw. Ngai na gaw tsun dan yin ga i, anhte nta gaw, nye wa gaw, hpaji kaba chye wa ma n re ai majaw i, nampan sun kau pa, hkai sun kau pa, ya na sara ga hkan dut ai gaw, pyi nau pyi de, man chye mare ting na an wa ni supply rai. Dai galaw. Rai timung, laban shani pu pu si si kaw na, anhte hpe n hkra shawng. Dai gaw, Karai Kasang hte seng ai bungli rai nna, dai shani dut gaw dut ai, nampan ni e kala la ai sa ga jang, nampan gaw malawng ga gaw n dut myit ai, namsi namsaw ni gaw yat wa hkra wa ni dai dut dat ai, rai timung, dai gaw yawng a dut de. Maga mi pu ai nampan ni hpe, dai shani sha pu tsawm taw nampan yawng hte hpe nawku jawng wa sa sa ai. Anu wa ni hte n seng ai, dai Karai Kasang hte n seng ai. Kaji kaw na ni i dai hku sharin. Dai gaw makam masham lam hta Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai, chyinghkai kanu ya ni hpe chyeju hte kanu kana ni lit la ya ni. Dai hte maren sha, dai ni nang ngai anhte kashu kasha tai taw nga timung, kanu kawa ni a na makam lam hta, galu kaba na mungkan hta, nu a makam hta ngai prawn nngai, ngu ai hpe sakse hkam lu kashu kasha ni tai na matu, anhte matut na shagun ga. Jahtum nambat 5 hta e, Ga Shagawp laika daw kaba 14 kaji 1 rai nga ai. Ndai gaw kanu kana ni hpe shadum ai mung rai nga ai. Hpaji rawng ai num gaw tinang nta hpe gap da nga ai. Nyan tang ai num chyawm gaw tinang a lata hte hpya kau wu ai. Asan ja rai lu, chyum mungga hta e. Hpaji rawng ai num gaw tinang nta hpe gap da ai. Nyan tang ai num gaw hpya kau ai, hpya kau. Dingbu di na nhtu sha hkawk la di na e, sa agung taw n rai lu. Hpya gaw yu yu hpya n rai lu. Zeng zeng lu, cancer paw zawn zawn na hpya taw gai nga chye re. Dai majaw ya dai ni nang ngai anhte dai hpya ai na san jin hpe gaw, dai ni kanu a mungkan hpe mi tsun ai, gaw gap ra gaw, kanu ni a na makam, kanu ni a myit masa, kanu ni a na arawn alai, kanu ni a na shamu shangup ai lam, tsun shaga kanawn mazum ai lam, woi awn zinlum ai lam, tatut magam bungli, ndai lam sani, kalam bai tsun na, nta hpe gara hku gap na rai ta? Kanu num a makam, kanu num a myit masa, kanu num a na arawn alai, kanu num a shamu shamawt ai lam, kanu num a tsun shaga kanawn mazum ai lam, woi awn zinlum ai lam hte, tatut magam amu ni hta e, tinang a nta hpe gap na matu re. Myit masa, kai hkrak kai hpa, anhte wa mu ya le i? Myit masa grai tsawm taw nga ai timung, tatut hkrang shabaw lam hta de wa sai wa. Tsawra myit a lam hpe grai tsun ai, rai timung, tatut sanggawm sa lam hta ning rau ai jang, n byin sa. Myit e kanawn mazum lam lawm ai. Dum nta gaw nang ma ni hpe woi chyu woi shata yu yaw. Dai ma dai shatan chye wa na ra, shatan chye wa na ra. Chyalu re, shi dai wa dai ngu she re gaw, i, dai wa na kara yawng su ta le, shing hta le, i, ning wa hpa nya nga sa ma na ma dai gaw, galoi gaw nu tsun ai lu, dai na na kara yawng nawng n byin na ta ma ni gaw yu ta le. Ngu mi gaw, ya dai ni anhte a na, myit wa na lam ni mahkra hta e, kanu kana tai nga ni ngu gaw, i, mi tsun ai, makam masham lam anhte tsun nga ga ai. Dai majaw makam masham lam hta anhte a na dum nta kun hku home pyaw, home, ndai hpe anhte grau gap. Ndai hpe family lawm ai hpe she home nga tsun ai gaw, i, dai hpe anhte grau gaw gap. Ndai lam sanit hte mi tsun ai, i, kanu num ni a na makam, myit masa, arawn alai, shamu shamawt ai lam, tsun shaga kanawn mazum ai lam, woi awn zinlum ai lam hte, tatut magam bungli ni hte anhte gaw gap na matu, rai na, ahkyak nga mali ai. Dai hte maren sha, dai ni nang ngai anhte kashu kasha tai taw ni, mi klang n tsun sai e. Ya anhte a na kashu kasha na lit gaw, dai zawn re lam ni hta e anhte gara hku madat mara let hkan nang hkan sa na rai. Re ai, na mu ai ningmu hte anu a ningmu bung yang ai bung na, rai timung shakai ra sai ai gaw e. Nu ngai na matu mu gaw, nye matu gaw the best rai na hpe ngai kam ai. Dai rai majaw ngai matut na shakut na ngu ai. Madat mara let hkan nang hkan sa let, kanu hpe hkungga la la di, dai majaw ngai tsun ai. Ya ngai nang na wa jang ngai Facebook hta naw mara na gaw, nanhte kanu lu ai ni grai shagrau ai majaw, anhte kanu lu ai ni mung grai sui nga nga ai, ngu na i. Rai timung, byin ding ai chyawm ai gaw, kanu nhtoi hta sha kanu hpe shagrau na i, majoi a baw jaw taw n re sha, shani shagu na singawm sa lam hta kanu hpe kabu shangun lu ni tai na matu, anhte matut na shakut ga, ngu na ngai dai gaw post law na mung hkyen rawng ai. Ya gaw, ya dai ni anhte IDBC bum masha ni rai timung, dai ning na kanu nhtoi gaw kalang bai lai na sha gaw rai nga ai. Hkring nga jang gaw Mother's Day lam naw jahta sa re. Rai timung, ngai hku na gaw matut na naw jahta shangun yu ai. Matut na naw myit shagu myit dap nye sha gaw ngai hpe hpa tsun na ta nga, awa, awa gaw anu hpe hpa n jaw ai i nga, awa gaw anu hpe shani shagu jaw ai gaw, teng teng gaw, ngai gaw tsun ai i, shani shagu jaw ra, hpa majaw, anu hpe awa tsawra myit ni jaw taw nga, anu ra mara ni yawng hkra hpe awa galaw ya taw nga, awa a matu gaw every day is Mother's Day, ngai gaw tsun ai i, dai rai shawng ma dai tsun ai i, nu hpe ngu mi gaw, ya dai ni anhte a na singawm sa lam ting nga ai le, ya anhte ningrum ningtau ni, Karai Kasang jaw ai ningrum ningtau rai nga ai, ningrum ningtau rai nga ai. Dai majaw dai ni hpe e, ya kalang la anhte wa la ni, grai yak yak rai. Kalang la anhte num mu gaw madat ra mu na anhte myit la la re. Ne, num mu gaw anhte hte arau hkawm ra re ai. Dinghku dinghta mahpa hkan jahpung na hpe tsun ai re. Nang ngai anhte manu shadan ai lam hta she, anhte kanu na ni a na gawng shingni ni hpe tsawm shahtap ya na re majaw, dai lam ni hta anhte matut na ta ting let de, kanu kana kaja ni tai ga, anhte kashu kasha kaja ni tai let de, nang gaw ye, Sara hpe n-gun atsam jaw da zawn, lani mi na nhtoi hta hkawhkam a kanu ni rai nga ai. Dai Madu na Karai Kasang hpe na myit masin hkumhkrang mahkra hte tsawra ai hta e, matut na tsun ai hta e, na nu yan wa hpe hkungga la ra di u nga hte maren, Yesu tsaw shaga nga ai lam re ai ngu ai lam hpe myit dum let, anhte matut na, dai kanu ni hpe shagrau sha-a lu ai kashu kasha ni tai na matu, n-gun ta ting myit den shaja let, shawng lam hta e nu ni hpe kabu shangun ga nna ga saw let, hkum di mayu ai, hpe chyeju kaba sai.